la mort de l'amour. Une nuit, j'ai rêvé que l'amour était mort, au penchant de l'État, que l'âpre bise mort, les vierges dont le vent meurtri de ses caresses, les seins nus et les pieds de lys, les chasseresses que les lunes voient fuir dans l'antre souterrain, l'avaient toutes percées de leurs flèches d'airain. Le jeune Dieu tomba, meurtri de sang blessure, et le sang jaillissait sur ses belles chaussures. Il expira. Parmi les bois qu'il parcourait, les loups criaient de peur, les grands lions pleuraient. La terre frissonnait et se sentait perdue. Folle, expirante aussi, la nature éperdue, de voir le divin sang couler en flots vermeils, enveloppa de nuit et d'ombre le soleil, comme pour étouffer sous l'horreur de ses voiles l'épouvantable cri qui tombait des étoiles. Laissant pendre sa main qui dompte le vautour, il gisait, l'adorable archer, l'enfant amour, comme un pain abattu vivant par la cognée. Alors Psyché vint, blanche et de ses pleurs baignée. Elle s'agenouilla près du bel enfant Dieu, et sans repos baisa ses blessures en feu, béante comme elle eût baisé de belles bouches, puis se roula dans l'herbe et dit « Ô Dieu farouche, c'est votre œuvre, de vous je n'attendais pas moins. Je connais là vos coups, mais vous êtes témoins, tous, que je donne ici mon souffle à ce cadavre, pour qu'Éros, délivré de la mort qui le navre, renaisse, et dans le vol des astres, d'un pied sûr, remonte en bondissant les escaliers d'azur. » Puis, comprimant son cœur que brûlait mille fièvres, dans un baiser immense, elle colla ses lèvres sur la lèvre glacée, hélas, de son époux. Et, tandis que la voix gémissante des loups montait vers le ciel noir, sans lumière et sans flamme, elle baisa le mort et lui souffla son âme. Tout à coup, le soleil reparut, et le Dieu se releva, charmé, vivant, riant. L'air bleu baisait ses cheveux d'or, d'où le zéphyr emporte l'extase des parfums, et Psyché tomba morte. Eros emplit le bois de chansons, fier, divin, superbe, et d'une haleine aspirant, comme un vin doux et délicieux, la vie universelle, mais sans s'inquiéter un seul moment de celle qui gisait à ses pieds sur le coteau penchant, et dont le front traînait dans la fange, et, touchant les flèches dont Zeus même adore la brûlure, il marchait dans son sang et dans sa chevelure.